Ma così è giusto. Però ebbi u piaciri quannu era picciriddu, 8 anni, 10 anni, di essiri contadinu. Vicino alla ruota. Dall'altro lato ti devi mettere. Addivintava pazzu, e poi ha cominciato. Saluta, salutate, salutate ragazzi. Aspetta che ci faccio vedere un video. Possiamo? Possiamo? Scusi, signore. Prego.